Jadi, lôn pakon setuju peukara meusaboh partai lokal. Ha, pertanyaan jih, lôn beuneuteupeu, lôn kon ureuëng partai. Lôn hana galak keu partai. Teubeutôi jih. Lôn kutreun lam uteuen uroe jih kon kucita-cita untuk keu partai, cita-cita lôn merdeka. Tapi pakon jeuet kutamong dalam rueng Bang Zia nyoe setuju deungon meusaboh partai lokal. Visi dan misi lôn cuma hanya bék mupaki ureuëng, bék maté ureuëng gara-gara ngon partai nyoe meunyoe hana tatem meusaboh. Nyoe cuma hanya étnan lôn. Malam baroe kali lôn peugah. Jika partai Aceh, oh, pikir partai lokal nyoe hana tem meusaboh, nyoe mudah that pihak musoh dari Pulo Jawa jeuet diadu domba bansa Aceh, maté ureuëng gara-gara peugah droe jeuet keu raja singoh lam partai nyan. PA peugah salah PNA, PNA peugah salah PA, terjadi timimbak, terjadi maté ureuëng teuntang haba partai nyoe. Ata nyan, memang hana geupeurintah ata nyan, tapi simpatisan daripada satu-satu partai nyoe. Na ureuëng pro kepada partai PNA. Nyoe meuangén hana teupeh kepada partai PNA. Watée kheun bungong piek, nyoe ié ju sitrom ié saboh kamé tujoh sang bunoe. Watée kheun partai bungong piek, watée nyang kheun soe ureuëng partai nyoe, partai nyang laén. Meunan cit di ureuëng PNA kheun keu ureuëng nyoe, teujadilah maté ureuëng dalam bak pike keu kursi nyan di sinan. Cuma kan konyol masalah aja nyoe. Cita-cita maté ureuëng jih reubot nanggroe, tapi bak teuka damai cita-cita maté ureuëng nyoe jeuet reubot bak kursi. Nyoe kon na. Maka lôn kutem tamong lam ranah peusaboh droe dalam partai, bék maté ureuëng lagée ka akan 2024. Meunyoe hana, yue neukalon. Baroesa pemilihan bupati eksekutif di Aceh. Kiban? Kiban, kiban? Abi Wedin neupeu atok zat nyoe, atok neupeu zat. Atok banda meunoe na instruksi bacut dan daripada nyan. Keunoe Panglima atok zat. Nanti kita apui atok, nanti kita apui mahan tu. Mi hana daha, Teungku Dahar, mi hana daha. Bang Rider pijeuet cit, neupeu cit, dan Rider 007 nyang geutuléh seungab nyan. Atok, atok, nèk sang nong. Peu ju, atok dan Rider. Adi bacut, Teungku saboh komando. Ho nyoe. Nasi yung kaki lé atok. Ha. Macam dah anak kaki ke. Betul dia lain. Bang Dipa. Eh, Bang Dipa. Oh, Bang Dipa. Sekai kadang Bang Dipa. Jadi kan meunoe, saboh komando laén-laén, ha, atok kana, atok pih kana apa, ha, atok pih kana luar biasa kan. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Atok. Ya. Assalamualaikum. Atok lagèe nyoe laju jeuet. Kulok sarong Jawa juga jeuet. Jadi bah kumat Ganjar Pranowo ini Bireuen kiban. Mantap. Nyoe ka trok. Jadi, peugah peutanyong ilèe bak TikToker, peugah kan, Pak Nabi WD dan rakan-rakan. Asai na Om Bayu sampoe. Oh, Om Bayu ka jeulaih ka peugah nyoe. Nya Om Bayu tu peugah ju ira ku hana ngajak Honda peugah kan. Nyan aman nyan ka bereh ka peugah. Enteuk tapeugah acara bak Hermes ka peugah keudeh Banda Aceh kan. Gatung. Sampoe yu sesuai the cash and the cost. Oh, badi. Azhar, Teungku Azhar. Bèk neubahas peukara, bahas peukara droe, Teungku Azhar. Lakèe meu'ah, Teungku Azhar. Peukara, man. Peukara bunoe netu geuteumanyong. Netu bunoe geuteumanyong. Netu bunoe lam rapat, na ijak Usop Pala, na ijak Amir Awaludin. Geuteumanyong lé netu, nyoe paih that ureueng nyoe ka troh dua droe hai Pak Ketua DPR, ci neutulông tanyong 'et na peukara MoU. Hanjeuet tatanyong inoe, enteuk lam ruangan lôn payah tamong. Nyan ban dijaweueb lé Ketua DPR. Ngon kon buem soe-soe lom. Ketua DPR atau apa sama lengan? Ha. Jadi, mungkin tah han geubi jaweueb lé Malik, kadang inan lam kawan DPR, kadang geubi jaweueb gobnyan. Kok meusuai kawan kadang. Ya, pada strategi lôn kupikir ka beungèh di netu, netu biasa ka tetrom. Jadi, geutanyong Bapak Ketua, Pak That nyoe ka troh Amir Awaludin ngon Yusuf Kalla, cit nyang MoU na kap. Enteuk lam ruangan lôn, han jeuet teumanyong inan. Lam ruangan lagèe tanyoe iteumé lé lalu lintas di pada SMK, maté pudeb. Beutôi, aduh, lôn marah-marah lanjut. Nyang keu tapeugah malam MoU tuan. Meukeudua DPR hana jaweueb. Nyoe tapeugah pruet badoh tapajoh bu teungoh beungoh. Beutôi, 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 jelas. 100%. Lanjut. Peureulèe peugah tu kon inoe tanyoe tayok-yok, tayok-yok inoe dudoe ôn-ôn. Bak-bak teuleueb di ureueng nyang beusangkutan hana meusapeue-sapeue pih. Berarti kalau na keujelasan atu, ah. Peue jeulasan lom, si hana lé gata nyan, hana peue tapeujeulah lé. Ka teuka atok ka peugah nyang ka moho, ah. Peue memang geuyue kai power, peue geuyue MoU tentang pemerintahan Aceh hana jalan lé. Hana lé, Bang, hana lé gata nyan. Nyoe na jak peugah baliho, jak tuléh, jak tuntut masalah kanun MoU, hana. Nyoe na yue jak balong keunoe u Pidie. Sedangkan gurée tanyoe nyoe tapeusaboh droe, tanyoe tapeuna kuasa gurée parlo di Aceh untuk tajalankan MoU. Nyan ban, kiban cara inoe MoU ka hana lé. Kiban cara. Hai, sedangkan bah inoe nyang buka inoe tapeusaboh inoe masyarakat Aceh kan, tapeumeunang kan inoe parlo gurée kan. Leubeh kan? Untuk jaga di Aceh. Aman. Nyoe hana jalan kaya juga, bom kantô-kantô gede. Maka bom ilong makan tu. Apa? Belakang. Alah, aku. Ka padum malam ka kui jamoe. Sedangkan jinoe tujuan tanyoe tapeusaboh parlo, tapeumeunang parlo. Tapeusaboh masyarakat Aceh, na kuasa tanyoe gurée, parlo di Aceh untuk gurée dijalankan, MoU di Aceh, nyang ban pemerintahan Aceh, nyang ban. Kiban cara nyoe masalah MoU ka seungab. Ka bom ateueh kantô keudeh. Jeuet lôn bom gurée watée. Nyan pun masalah jih. Tanyoe kan gohlom bandum boh sinkron. Nyoe kan teungoh tapeugét tanyoe. Maksud jih, Bang, cucoe Datuk nyang peureulèe peugah tanyoe, peukara MoU ka dibatalkan lé Mendagri. Ah, jadi tikrek dua krek mantong Datuk peugah apa nyang kamoe ho, ah. Oh, kita bandum boh partai kan gohlom na penjelasan. Teungoh tapeugét-peugét jinoe. Lambat. Kan teungoh tapeugét-peugét jinoe tanyoe. Saba ilèe jih. Insya Allah, enteuk takalon ilèe goe. Nyan jeuet peugah barang kapu kan. Tanyoe nyoe kan, Bang Rwandi ka troh. Bang Rwandi. Lôn Abi Wadi, lôn Abi Wadi. Pakon rhot teuma? Pakon rhot teuma? Pakon rhot? Nyang keu bèk lé siat lé, pakon rhot teuma? Nyoe hana soe tép layeue. Hana soe tép layeue, tang habéh rhot mandum. Meuka geupék lom. Ka, bèk rhot lé jeuet. Hana duek mic noh. Nah, empat. Yo. Yo. Nyoe tanyong pencerahan lé bak nyan, bak Bang Wandi nyang paoh kadang kiban geupeugah nyan. Gét Abi nyoe tanyong nirô nyoe kiban tanggapan nyang leubeh jroh. Itu makanya kan, jinoe bèk gabu-gabu ilèe, bèk bacut-bacut kali putus asa. Jinoe teungoh tapeugét jinoe. Masalah gob ineuk peugah ureueng gapui peugah ayue keudeh. Kiban cara lé payah beurada that pengaruh watèe peugah gob. Tajalankan lé geutanyoe. Geutanyoe kan golom sinkron jinoe. Baru teungoh-teungoh tapeugét. Keucuali enteuk kana saboh mufakatan berarti kamunoe kameudeh nyan enteuk kan bak media tahambu. Tanyoe. Tanyoe rakyat berhak bersuara tanyoe. Itu kan galom na saboh jawaban nyang konkret. Ban cara lé ban dipeugah bacut ka lé, ka leumoh tanyoe. Pane na lagée nyan cara pemikiran. Nyoe baru padum malam, baru 3 minggu dah peugah-peugah tanyoe. Kan teungoh meulobi-lobi kamoe mandum. Ureuëng droe harôh neuteupeue cit nyang meunan, keucuali ka meuntah-meuntah geutulak han geutem saboh. Nyang ka bak media tapeugah haba tanyoe eunteuk. Nyan ban. Nyoe kan galom na saboh jawaban nyang konkret. Nyoe bukon lé. Beutôi kan? Nyan ban. Iko ini peugah, ini peugah, bai peugah keudeh. Barang kapeue jih lôn kujak keudeh u Banda Aceh, kuteumanyong lagée nyan di jawaban awaknyan. Cuma nyang namun uroe nyoe kan bangsa teuh, masyarakat uroe nyoe. Itu ya, ya. Kepada bangsa. Jadi, dah beutabo. Apabila hana nyan nyoe jih, enteuk bak media. Yes, beutôi. Nyang kamoe ho geuron. Apabila hana geutem saboh nyoe bak media tahambu. Ya, tahambu. Dekalan ancohan. Meunan ju mantong iji, bék gabu-gabu. Bék bacut bai peugah nyoe jih, nyoe jih. Tadeungoe kan bak siblah pihak tanyoe nyan. Kalau tadeungoe kan siblah pihak tu. Keunyoe lé. Jadi pikir beutôi lagée lôn peugah. Beutôi, beutôi. Uroe nyoe geutanyoe peureulée dan teusapat ban nam boh partai Parlok nyoe beugeutem meusaboh, beugeutem duek di ateueh, di keue saboh meja uroe nyoe geupeuleumah bak bansa Aceh. Beutôi. Kamoe ka meusaboh. Insya Allah di masyarakat nyoe apabila pemimpin-pemimpin ka meusaboh, insya Allah mangat that meusaboh ban bansa, beutôi kupeugah. Nyang penting ureuëng nyan bék krek-krok. Nyan keuh, jadi kan uroe nyoe nyang tapeugah rakan-rakan, ureuëng nyoe, nyoe keupala keutum nyoe beugeutem duek di keue saboh meja beugeutem peugah haba kali nyoe takalon. Jadi watée keutika ureuëng nyoe ka geutem peugah haba, alhamdulillah ka geutem peugah haba geupeuleumah bak bansa Aceh, kamoe ban nam boh partai lokal uroe nyoe ka meusaboh, kiban ureuëng droeneuh. Ya meunan, peu kheueh na ingin untuk tapeumaju Aceh uroe nyoe? Meunan jih. Ya ban, uroe nyoe kan baru tapeugah-peugah geutanyoe. Ya ban. Jadi watée keutika contoh na ureuëng peugah nyoe, jawaban nyoe kan golom konkret seubeuna jih. Nyoe kan cara geuteumanyong keu gobnyan sidroe geuteumanyong. Tanyoe uroe nyoe kan beutapahami kiban nyang maksud rakyat uroe nyoe, peumimpin-peumimpin tanyoe na Bang Wandi empat nyang geuseumiké keupada bansa uroe nyoe, kon geuduek, kon khém-khém gobnyan pih. Nyoe ka kupeugah na droe nyang pat uroe nyoe. Sayang keu bansa uroe nyoe, kiban ka di Aceh uroe nyoe. Nyoe harôh tapike tanyoe saban-saban, bék ban bacut ka ipeugah igoe, ka nyoe ju nyan. Kon lagée nyan peumahaman geutanyoe syedara meutuah. Ramban. Jadi bék leumoh tanyoe, bék ipeuleumah karakter lé gob, ka leumoh tu umam lagée nyan. Buet saboh ari ureuëng kon lagée nyan cara jih. Nyang peugah, peugah laju. Nyang peubuet, peubuet laju jih. Ya, meunan. Idong hana kuatrét, bék meuteupiké ureuëng droeneuh. Teutap harus kujalankan kiban nyang keumauan bansa Aceh. Ya, meunan uroe nyoe. Tanyoe tanggong jaweueb saban-saban teuh. Kon lôn mantong. Ilôn kon ureuëng partai. Ilôn ureuëng masyarakat biasa sagai. Mungken lôn jeuet kupeugah haba sagai bacut. Nyan keuleubehan lôn mungken. Nyan ban. Taduek saban-saban di geutanyoe. Makanya, bék enteuk trok lôn kupeugah meunoe, ka nyoe tang droeneuh keu meunan. Jadi bék gabuk jih. Tanggapi nyang beutôi-beutôi fokus keupada tujuan geutanyoe uroe nyoe. Peue tujuan nyang wai turon lam até, nyan mantong neupike. Jadi bék pakai peugah igoe. Atau laju, tanyoe hana tadeungoe lom, hana tadeungoe keudroe. Meunyoe lom nyang hana kudeungoe keudroe, igoe peugah hana kupatéh lom. Nyoe peugah aju. Nyoe kulakée meu'ah aju. Ha, ipeugah neujak droe, ipeugah bak lôn nyoe teuke muh meunoe-meunoe. Hana kudeungoe lom, hana kudeungoe keudroe ku. Ya, bah kadang-kadang até droe neukiban keuneuk teupeu mé tanyoe lôn keu Tuhan sabat. Ya meunan. Singoh meunyoe keutika ureuëng nyoe hana geutem meusaboh, media ubé raya kali nyoe. Ha? Meureutôh-reutôh, meuribée-ribée ureuëng jideungoe TikTok tanyoe uroe nyoe. Tapeugah aju mandum. Tapeubeureutoh bak media takalon kiban. Meunan jih jih. Ramban.